Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Keitou vakabula, keitou veikidavaki tale yani ena mataka ni siga edaidai ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena vuku ni noda vanua ko Viti, e sa na 14 na matanitu e tolu, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, vakatalega kina vei kemuni na lalai. Sega ni guilecavi vei kemuni na liuliu ni yavusa, turaga ni mataqali, kemuni na ro, na bulou, na adi, kemuni na ratu kei na liuliu ni veitikotiko vakavanua eso. O ni dau sema tiko mai na iwase ni noda gauna oqo, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Mai na Moniti ki na Vakarauwai, na aua ni 11 me yacova tiko na 12. E sevu tiko ni noda vanua ena station ni retio yaloyalo na Mai TV ena mataka vinaka nidai. Sa veikidavaki tale tu ga na noda matanitu levu, Peresitedi ni nomuni vuvale, na Prime Minister nomuni vuvale, kemudou taucoko na lewe ni Cabinet Ministers kei na nomuni dui vuvale duidui. So vakatalega kina vei kemuni na lewe ni to ni veisaqa kei na nomuni lewe ni vuvale, lewe ni palimedi taucoko. Sega ni guilecavi kemuni na vakailesilesi ni matanitu kei na veitarataravi sobu, kemuni talega na veiqaravi tu na veikabani, na private sectors, na business houses, keitou sa veikidavaki tiko yani ena mataka ni siga nidai. O ni sega ni dau calata na gauna vakamacawa, na gauna ni veimasulaki, veivotai tiko na masu ena mataka nikua. Tou vakabula, keitou veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Sa vakateitei tale tu ga na veikidavaki na loma ni bai ni lotu i Jisu, na kena veitaba ni were duidui o ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna oqo. Vei kemuni na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, na tabana levu kei na Penitiko, vei kemuni na kena iyaraqele, mataivalu, liga ni veiqaravi, vukivuki ni qase levu, kemuni na liuliu ni veivakalotutaki, talatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, kemuni na ivakatawa, kemuni na dauvunau, siga dina, siga tuberi, liuliu ni veimataisoqosoqo eso ena tabana levu kei na Penitiko. Au sa taura tiko na gauna oqo me keitou veikidavaki, keitou vakabula tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Dua tale na gauna ni veivotai tiko na masu ena aua da dau veinanumi ka veisemati mai kina ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na colai vua, vinaka vakalevu na qaravi tavi vakayacori tiko mai, yacova tiko mai na tiki ni aua vinaka oqo. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga, ka vakateitei tale tu ga na veikidavaki ena taudaku kei Viti. Vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna oqo, ena ni qai lai sarava tiko beka vakamalua na ivolamata, se na gauna cava ga, vanua cava ga ni qai lai sema tiko mai kina, keitou sa vakabula tale tu ga. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau veiciqomi tiko mai, vakamuria tiko mai na iwase ni gauna veimasulaki vaqo. Keitou vakabauta tale ga ni sa vakacoka tiko na Kalou ena vanua duidui ni dau sema tiko mai kina, ena vuku ni vakabauta o ni dabe tiko kina, e rawa ni veisotavi kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Europe, Scotland, Welesi, England, Jamani, kei na vanua veivolekata. Vakatalega kina na vanua levu ko Esia, Australia kei Niusiladi, ni sega ni guilecavi mataka nikua, kei na Wasa Pasifika, na veiyanuyanu Wasa Pasifika, ena mataka nikua, ni sema tiko mai, ni veiciqomi tiko mai. Kaukauwa oti, vanua cava ga ni sema tiko mai kina, se na gauna cava ga ni qai lai sarava kina na ivolamata ena mataka nikua, au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau veinanumi ka veiciqomi tiko mai ena mataka ni siga nidai. Au sa vakavinavinakataka tale ga na management ni Mai TV, na bula nei Mrs Rachel Vulono, ena vuku ni ituvatuva e biu vakatikitiki e dua na pakete, e kena nanumi tu o Viti, lomani kei na kena veiwekani, mata tamata, kawa tamata. Ena vuku ni leqa lako curumi tu, sa kena iwali vinaka duadua ga ko Jisu, ka sa vakadinadinataki tiko na qiri ka vakau lesu tale tiko mai na itukutuku mai ciqomi tiko, ni ko Jisu na vu ni bula, ni ko Jisu na iwali ni leqa. Da vakavinavinakataka tiko na Mai TV ena mataka ni siga nidai, ni bau nanumi tu me biu vakatikitiki e dua na aua ena veisiga, me rawa tiko na veiqaravi vaqo. Vakatalega kina na bula ni director, Mr Stanley Simpson, na ratou bula na timi, ratou veiqaravi sara tiko vakaukauwa na kena sagai me vakaleleci tiko yani na vuravura vakayalo, se koya na ka vakatokai na masu, ni rawa tale ga ni vakacoka, rawa tale ga ni veivakabulai ena veigauna taucoko sara. Au vagolea tale tu ga na vakavinavinaka vua na soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, na New Methodist Christian Fellowship, na kena qase levu, talatala qase Atunaisa Vosaco Vulaono, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Nodra yaloqaqa tiko, nodra yalo tiko vakatagane, nodra duru tiko vakaukauwa. Rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu na kena nanumi tale tu ga na vanua lomani ko Viti, me bau kau tu vua na Kalou ena gaunisala ni masu ena veisiga. O cei a bau tadra ni na live tu vaqo? Qo e taura na ka e saumi kina, biu vata na kena veitalanoa. Da vakavinavinakataka tiko ni Kalou dau rogo masu, e kila tale tu ga na gagadre, rawa ni biu kina vakatikitiki e dua na aua vaqo me rawa tiko kina ni nanumi tiko Viti. Da vakavinavinaka tiko kina na isoqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, na kena qase levu, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, me rawa ni mai qaravi tiko na itavi vaqo ena veisiga taucoko sara. Vei kemuni na wekai keimami, kemuni baci sema tiko mai na mataka nikua, ni sa baci dabe tiko na nanamaki, dabe tiko na yalo e wawa, kau vakabauta tale ga na veiulutaga eso sa tu qori me na vakarau tavusoi se na masulaki ena mataka nikua. E ka ni marau tale ga vei au na mataka nikua meu na kidavaki rau kina na noqu itokani talatala qase. Keitou lesi tiko mai me keitou mai veiqaravi ena mataka nikua. E sega mai ni sa tiko kina talatala qase Peni Cawa, ni bula vinaka talatala qase Peni. Talatala qase Vuate Talatawa, ni bula vinaka. Rau na mai veitokani tiko ena vuku ni masu ena mataka talei ni siga. Koya gona na wekaqu, na nomu dabe na mataka nikua, kua ni dabe wale tiko. Dabe na nanamaki, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata. Vakabauta na Kalou. Keitou mai waqawaqa wale ga ni ka e gadrevi tiko na veivakabulai. Na Kalou e veivakabulai. Keitou mai kena gusu wale ga me keitou na mai masu tiko. Keitou lesi mai na mataka ni siga edai. Sa kena ibalebale, na bula kei na ka iko gadreva e vakatau sara toka ga vei iko. Na kena ki, na kena idola toka ga qori vei iko ena mataka talei ni siga edai. Ena vuku ni e vica na tikina ya, e ka taleitaki tale ga vei au meu na vakaraitaka taumada na eso era dau sponsor-taka se ra dau sauma tiko vakailavo na masu se na veiqaravi e vakayacori tiko ena Mai TV. Ka toka qo e mataqu na yacana, meu na vakaraitaka mada mataka nikua vei keda na sarasara tiko mai, e sega ni qaravi wale tu se sega ni dua na ka e live wale tu ga vaqo, e tiko eso e tara na mata ni nodra turaga me ra sauma mai, me ra sponsor-taka mai, da bau mai bless-taki tu kina o keda na sarasara, o keda na vakaivotavota kina ena mataka ni siga edai. Qase levu ni New Methodist kei na nodra lewe ni vuvale, vakavinavinakataki tiko ena vuku ni veisiga Moniti era dau teiteivaki tiko mai kina. Vakatalega kina na bula ni vuvale nei Seruvatu and family mai UK, Kubuabola family mai UK, sega ni guilecavi o Leo Saru family mai UK. E tolu na vuvale mai Bolatagane, vata kei na vuvale ni qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, eratou dau sauma tiko vakatabakidua na airtime ena vuku ni siga Moniti, wili kina na masu ena mataka nikua. So tale qo era dau mai teiteivaki tale tu ga, ra dau gole tale tu ga mai teiteivaki. Ka ni marau meu na cavuta tale na yacadra: Ratu Epeli Naidrodro, Ratu Maiale family, Bolea family, Tinolevu family, Yamoyamo ni Siga family, Lobendan family, Tevita Delai, Pastor David Judah and family, Maikeli Sova, Teveci family, Moala Tavisa, Katharini Buaserau, Jone Balaikadavu, vata kei na Vueti family ena mataka nikua. Sa i koya vei keda ra veiwekani, e keda nanamaki tiko ena mataka nikua, o ira na sponsor-taka tiko se ra sauma tiko vakailavo na ka baleta na noda mai live tu vaqo. Da vakavinavinaka ni bau kauwai tu na Kalou ena nodra bula na veivuvale oqo, nanumi tu kina na noda bula. Koya gona na wekaqu, vanua iko dabe kina, kau kaya oti, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata, da duavata tiko na masu, baleta ni Kalou ga e rawata na ka kece ga ena mataka ni siga. Au na sureta tiko na bula i Talaqase Peni Cawani me na liutaka tu vei keda na ulutaga ni vanua. Na qai tarava tiko Talaqase Vuate Talatawa, na matanitu na qai mai tinia tiko na lotu ena imatai ni wasewase ni veimasulaki mataka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou yalodina, Kalou kaukauwa, Kalou dau loloma, keimami vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni, dua tale mataka vou ni siga nikua, dua tale macawa vou. Sa dina sara ni kaya tu na nomuni vosa na Lele Jeremaia 32:23, nomuni loloma wale ga Jiova. Keimami vakabula kina tu na yaco tiko mai mataka nikua, e vakavoui tu, e ka levu na nomuni loloma ena veimataka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na nomu Kalou, na nomuni veivakaukauwataki tiko, rawa ni vakatara me dua na ivurevure ni program me vaka oqo na Miracle Do Happens, me ivurevure tu Turaga ni veimasulaki na veivanua so, o ira na tawa, tavutu, ira na leqa, na veiyasai Viti, na veiyanuyanu, na veikorokoro, na veisiti, na veitauni, au sa masulaka vei kemuni, vakauasivi vei ira tu mai na veiyasai vuravura so, Turaga na noqu Kalou. Au sa masulaka yani ki vei kemuni Turaga. Nikua Turaga, au vakabauta na siga ni bula, na siga ni veivinakati, na siga ko ni dau cakacaka mana kina vei ira era kaya sa sega ni dua na ivurevure Turaga ni bula vei ira Turaga na siga edaidai. Au masulaka yani ki vei kemuni, vakavinavinaka vakavinavinaka levu ni rawa Turaga na bula vei kemuni Turaga, me yaco na bula, me yaco vakalevu sara, me rawa vakalevu sara ena mataka vinaka nikua. Masulaka na vanua, matai tuku ni ulutaga ena mataka vinaka nikua Turaga na noqu Kalou, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Uasivi Turaga na noqu Kalou, na tikina, na yasana e 14, na tikina e 195, 1193, na kena veikorokoro e 300, na kena veiyatu yanuyanu. Masulaka yani kivei kemuni Turaga na noqu Kalou, na yasana vakaturaga Jisu na noqu Kalou, Lau, yasana o Kadavu, yasana o Lomaiviti. O Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga, na yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata, yasana o Ra, yasana o Ba, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, yasana o Tailevu, Naitasiri Turaga kei Rewa. Sega ni guilecavi kina Turaga na vanua kei na yanuyanu vakaturaga o Rotuma, Turaga na noqu Kalou, ena mataka tale vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veika kece sa vakayacori tiko na noqu Kalou, veikorokoro. Au sa masulaka yani kivei kemuni Turaga, me ubiraki tu na nomuni dra, nodra bula Turaga na iliuliu ni yavusa, na turaga ni koro Turaga, turaga ni veimataqali, na veitokatoka taucoko na noqu Kalou, au sa masulaka yani kivei kemuni. Keimami vakabauta Turaga ni sega ni rawarawa Turaga na veika e lako curuma Turaga na neimami vanua ena gauna vinaka oqo. Ia sa dina sara Turaga ni kaya tiko ga na nomuni vosa, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira, o ira noqu tamata sa vakatokai na yacaqu, lako tani mai na bula ivalavala ca, vakasaqara na mataqu ka masu vei au, au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu, bokoca laivi na nodra ivalavala ca, ia au na qai vakabula na nodra vanua. Nikua Turaga o Viti sa gadreva tiko Turaga na noqu Kalou na bula vakayalo Turaga me toso cake, uasivi na kena dolodolo na veikorokoro me kau kina na vosa ni Kalou. Baleta keimami vakabauta o Viti Turaga, takali ko lomalagi, takali tale ko vuravura, na nomuni vosa ga ena tudei ka tawamudu. Masulaka yani kivei kemuni me yaco tiko Turaga na veitokoni, na talairawarawa Turaga, na yalo ni vakabauti kemuni, me rawa ni vinaka kina ivurevure ni neimami bula vakayago. Turaga, masulaka yani kivei kemuni Turaga na veika kece Turaga, na veiyavusa, na veitokaitua Turaga, vakakina Turaga na veika kece sa vakayacori tu Turaga ena veitikina Turaga. Au sa masu kivei kemuni Turaga na siga edaidai, me ra vakila Turaga o Viti ena vakabulai tu ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na siga edaidai Turaga, masulaka na kena veitokaitua Turaga, na kena veidelana, siro sobe na kena veiuciwai Turaga, na kena sasalu, waitui na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na veika era tu loma ni qele. Keimami vakabauta Turaga ni yaco na talairawarawa, yaco na veika kece ena qai tovure mai Turaga na koula, tovure mai na daimani, tovure mai na siliva Turaga, baleta ni yaco tu na bula ni talairawarawa. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya tu na nomuni vosa na siga nikua Turaga, ena Jeremaia 22:29 Turaga, o iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo vei Jiova na nomu Kalou. Ia Turaga, vinaka vakalevu Turaga Jisu, na siga edaidai keitou vakabauta Turaga na veika kece oqo Turaga sa vakavuqa Turaga, ni keimami na talairawarawa tiko na nomuni vosa me rawa ni vakabulai kina na neimami vanua oqo o Viti ena ivakataotioti vinaka oqo. Masulaka yani kivei kemuni Turaga na noqu Kalou, na mate sa veitauvi tiko mai vuravura kei Viti nikua, na gauna nikua Turaga sa ciwa tiko Turaga na kisi ni coronavirus Turaga na tu qo e Viti. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O iko na manumanu ni mate, au sa tusaqa, au vakarusai iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na sega tale vakadua ni na toso na ciwa oqori, ena sega ni dua e mate Turaga, me ra vakabulai kece ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tamaqu, qai ubiraki tu Turaga na noqu Kalou na manumanu ni mate oqo, na sega tale ni qai toso yani na veikorokoro Turaga Jisu, na veiyasana, na veitikina, me ra vakila Turaga Jisu na kai vuravura Turaga, o ira rai tu mai Turaga, matadra vakayago, matadra vakayalo, o Viti Turaga, qaravi tiko Turaga e dua na Kalou yalodina, Kalou bula Turaga. O Turaga na noqu Kalou, ko ni a kaya vei Eparama, Eparama, ke tini mada na tamata yalododonu e tiko Sotoma kei Komora, au na sega ni vakarusa na koro vinaka oqo. Tamaqu na noqu Kalou, au vakabauta o Viti sa sivia na iwiliwili era tu kina, era masu tiko Turaga so na tamata vakabauta. Ia au sa masu na siga edaidai, o iko na coronavirus Turaga, na siga edaidai o na sega tale ni tete na vanua oqo o Viti, ena kena veiyatu yanuyanu, na kena veikoro, na kena veisiti, na kena veitauni, uasivi na kena veikorokoro, me ubiraki tu ena nomuni dra savasava ena siga edaidai. Tamaqu, oqo na imatai ni Turaga ni wasewase ni masu. Au sa nuitaka na noqu Kalou ni na kavataki, sivitaki tu ena nomuni dra Turaga na vanua oqo o Viti ena mataka tale vinaka edaidai. Oqo na noqu masu kivei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumu Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Turaga, keitou sa masulaka, cabora vei kemuni na vanua oqo o Viti ena mataka ni siga nidai. Turaga na Peresitedi na noqu Kalou, nona matavuvale. Turaga na Prime Minister ena mataka ni siga nidai. O ratou na 12 Turaga na ministers ena mataka ni siga nidai, na ciwa na assistant ministers, o ira na members of the opposition ena mataka ni siga nikua. Masulaki, cabori vei kemuni na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Liga ni veiqaravi. Tamaqu, ni qai solia tiko Turaga noqu Kalou na vuku, na yalomatua, na vakatulewa vinaka, na vakatulewa matau ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga noqu Kalou, nomuni na cakacaka ena nodra bula ena yalo ni vakabauti kemuni ena mataka ni siga nidai. Ni kemuni na inuinui, ni kemuni na drodro, na kemuni na ivurevure ena mataka ni siga nidai. Masulaki, cabori vei kemuni na liga ni veiqaravi, na veitabana vakamatanitu ena mataka ni siga nidai, na essential services, na nodra bula Turaga, na cakacaka na medical ena mataka ni siga nidai, o ratou na ovisa Turaga, na mataivalu ena mataka ni siga nikua, National Fire Authority, sa masulaki na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na yalo ni marautaka tiko Turaga na veiqaravi ena mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na yalo e dina ni qarava Turaga na itavi ena mataka ni siga nikua. Masulaki, cabori vei kemuni o na neimami vanua ena mataka ni siga nidai, na matanitu, na kena economy ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nomuni na cakacaka ena mataka ni siga nikua. Kaya dina nomuni vosa, na veika e dredre vei kemuni na tamata, e rawarawa vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki, cabori vei kemuni o Turaga na matanitu oqo o Viti ena mataka ni siga nidai. Ni qai veivuke Turaga na veitabana kece vakamatanitu ena mataka ni siga nidai, nodra cakacaka, na veiqaravi ena mataka ni siga. Sa masu na noqu Kalou, nomuni na cakacaka vata kei ira ena mataka ni siga nidai, qai veitokoni o Turaga ena mataka ni siga nikua na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou na vanua oqo o Viti, o Turaga ena mataka ni siga nidai. So era biu nodra cakacaka, so sa musu nodra yaua. Tamaqu, sa masu ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai, nomuni na takoso, nomuni na vakacoka ena mataka ni siga nikua na nodra bula. O na mataka ni siga nidai, tavutu na tao. Vanua cava era rai kina Turaga, me ra raici vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Ni kaya dina nomuni vosa, kemudou ka vakaraici Jisu matua, o koya e tekivu na sauma na nomudou vakabauta. Tamaqu, ena mataka ni siga nidai, masulaki eso na veimatavuvale ena mataka ni siga nikua. Ena vanua oqo o Viti Turaga, era vakacacani na gone ni cagilaba, o era se wawa tiko. Tamaqu, ena mataka ni siga nikua, ni qai takoso, ni qai veivakarautaki. O na Turaga, ena mataka ni siga nikua, na bula Turaga noqu Kalou e kavoro, na bula Turaga noqu Kalou ni vakanuinui, na bula ni yaluma ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, ni qai veivuke, ni qai veivakarautaki ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Matanitu oqo o Viti Turaga, keimami sa laveta vei kemuni ena mataka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou nomuni na cakacaka yaco. O Turaga, cakacaka mana Turaga noqu Kalou ni neimami dela ni vanua. O na kena matanitu Turaga, na kena veiqaravi. O Turaga, ena mataka ni siga nidai, kawatamata kei Turaga era sa mai bula, keimami sa mai bula veimaliwai. Kemuni vakatara Turaga noqu Kalou me ra gole mai. Tamaqu, vinaka vakalevu na noqu Kalou, me yaco na gauna Turaga me ra vakabauti kemuni, me ra kila ni bula tiko e dua na Kalou kei Viti, o Jiova na Kalou levu ga. Ena mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na vanua oqo o Viti Turaga noqu Kalou, na kena kawatamata yadudua. O Turaga, na different races Turaga, keimami sa mai bula mai veimaliwai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. O na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na veibisinisi. Sa masulaki, cabori vei kemuni ena mataka ni siga nidai. O Turaga, na vanua sa ra tu kina Turaga ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na kena talave cake tale ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou nomuni na cakacaka yaco ena neimami dela ni vanua ena mataka ni siga nikua. Na budget Turaga sa mai kacivaki, na kena wasewase Turaga na noqu Kalou ena veitabana yadudua. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni na solia na vuku, na yalomatua, o na good management ena mataka ni siga nidai. O me na rokovi, dokai, laveti kina na yacamuni ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua. Rokovi, dokai, laveti kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga nidai, ena vuku ni nomuni lotu keitou cabora tale vakadua ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni tuvatuva, nomuni lewa, nomuni nanuma Turaga na Kalou, ena vuku ni nomuni lotu o ni vakatikora, o ni vakabula, o ni vakacabera Turaga na Kalou e Viti. Ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga na Kalou, baleta ni sa koto kina na bula, sa koto kina na inuinui, sa koto tale ga kina na ka ko ni mai yalataka Turaga. E rawa kina na bula e vuravura oqo, vakauasivi sara Turaga na Kalou na bula tawamudu ena bula sa bera mai. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga nidai. Dua tale na gauna, dua tale na aua me keitou dulaka ki vei kemuni Turaga. Keitou tagicaka ki vei kemuni Turaga na Kalou na nomuni lotu sa koto e Viti nidai. Sa nanuma vakalevu ki vei kemuni Turaga ena mataka nikua. Ni sa liwa tiko vakasauri Turaga eso na mate veicagi. Sa liwa tiko Turaga na Kalou eso na ka Turaga na Kalou ka via tababokoca, ka via vakarusa, ka via kauta laivi Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou na inaki Turaga na Kalou ena vuku ni yalomuni yalo savasava. O Turaga na Kalou sa tekivu vakacoka tiko e Viti nidai. Baleta na nomuni lotu Turaga mai vakararamataka na vanua, mai vakararamataka na itikotiko, na veiwekani. O mai vakavuna tu Turaga na Kalou na taucoko kei na totoka Turaga na Kalou ni veika mai rawati Turaga. Ia Turaga keimami sa dulaka tiko ga ki vei kemuni Turaga. Baleta Turaga na Kalou ni tu tale ga na kena meca, e tu tale ga Turaga na Kalou na vakatatao, na vakaletaleta, na vakasugusugu Turaga na Kalou. Ka ra sa via tu cake mai, sa ra via tabonaka, ka ra sa via tababokoca, ka ra sa via tu saqata Turaga na Kalou na kena itovo, kena ivalavala, kena inaki taumada vakalou e savasava ko ni sa biuta taumada tu Turaga me toso kina na nomuni lotu. Tamaqu, au sa dulaka cake vei kemuni, au sa nanuma ki vei kemuni Turaga. Baleta o kemuni Turaga o ni Kalou yalo. O kemuni operate ena ka vakayalo. O kemuni vakatakilai kemuni Turaga na Kalou ena vuravura vakayalo ko ni sa bula kina. Ni kemuni Turaga o ni raica na ka vuni, na ka lo, sega ni dua na ka e vuni rawa e matamuni. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai Turaga. Au cabora ki vei kemuni Turaga. Kemuni ni kila na level sa toso kina Turaga na Kalou na nomuni lotu e Viti nidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou, sega tale ni dua ena mai vakabula, sega tale ni dua Turaga na Kalou ena vakaukauwataka, e sega tale ni dua Turaga na Kalou ena tubera cake Turaga. O, sa i kemuni duadua ga Turaga. E lomani na Yalo Tabu Turaga na Kalou, na loma katakata i Jiova Turaga. Turaga. Sa bula ki na mata yaloi keimami Turaga. O koya oqo Turaga na Kalou me na yavalata o koya oqo Turaga na Kalou me na tosoya tiko o koya oqo Turaga na Kalou na bula ni yadredrevaki, na bula ni mamakutu, na bula Turaga na Kalou kei na sagai. Vakadurui ka vakabulai tiko na nomuni lotu Turaga. Ena taura ga Turaga na Kalou, ira sa curumi tu mai vei kemuni Turaga na Kalou. Ena kena lomani, ena kena maroroi ka tutaki na cakacaka ni nomuni savasava, cakacaka ni nomuni tabana ni vakataotioti ni gauna oqo. Au sa nanuma gona kina na nodra bula Turaga na Kalou na veiqase levu ni tabana ni were duidui. O lotu vaKarisito ki vei kemuni na mataka nikua, na tabana levu kei na Penitiko. Na nodra bula na veiqase levu, na nodra bula Turaga na Kalou na veivukevuke ni qase levu, na nodra bula Turaga na liuliu ni veimata veivakalotutaki, na nodra bula Turaga na vunivola levu, vukevuke ni vunivola levu, na nodra bula veiliuliu ni veimata isoqosoqo so, na nodra bula Turaga na Kalou italatala qase ni veiwasewase, italatala ni veitabacakacaka, na nodra bula na ivakatawa, na nodra bula dauvunau, siga dina, siga tuberi, na nodra bula Turaga na Kalou ira na qase ni siga Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora na kena veitokani tiki vata, na kena veitokoni tiki vata, na kena veilomani tiki vata tiko na itavi Turaga na Kalou, ni sa kani kina na neimami Kalou. Au sa masulaka na mataka vinaka ni siga edai na kena yalo, na kena igu, na kena itavi. O curumi tu na bula Turaga na Kalou, sa mai vei kemuni me rawa ni matata kina na bula ni veiqaravi ena mataka talei ni siga edai Tamaqu. Ena sega tale ni dua Turaga ena mosita, ena sega tale ni dua Turaga ena mateca, ena sega tale ni dua Turaga na Kalou ena tarai koya na livaliva vuni mai lagi Turaga. O ira ga era sa tamata vakabulai, o ira sa vakatokai na yacamuni, era masu ka vakamalumalumutaki ira, era qai masu ka gole mai vei kemuni. Lako tani mai na nodra ivalavala ca, o ni na qai rogoca na nodra masu. Vakabula na nodra vanua Turaga, o ni na qai bokoca na nodra ivalavala ca Turaga. Ena dau qara tu i ke Turaga na Kalou na daligamuni. E loma ni matamuni ena dau wanonova tu, ena dau tikotiko tale ga i ke na lomamuni kei na yalomuni Turaga. O Turaga na basika na vuavuai, na sautu na saunilagi. Ena vuabale sara Turaga na Kalou na drodro Turaga na Kalou. O na nomuni lumu talei Turaga. Ena boi yawa Turaga na tokari na kena salusalu Turaga. Ena boi vinaka Turaga na Kalou ka na rogo yawa yani Turaga. O na kena rorogo ni ko ni sa tiko kina na neimami Kalou. Au masu na noqu Kalou Turaga me lomani na nomuni lotu. Me kua ni vakawesele na lotu. Me kakua ni vaka-New Methodist na lotu. Me kakua ni vaka-Penitiko na lotu Turaga. Me kakua ni vakatabana levu na lotu Turaga. Me kakua ni vakaKavitu, me kakua ni vaka-Anglican Turaga. Me vakayalo, me vakaidina Turaga. Au masu Turaga na Kalou, virinoca ki na matanitu keimami na yalo ni mositi kemuni kei na kena itavi, kena ituvatuva eso, na bula ni yadredrevaki, na bula ni mamakutu, na bula ni dau cakacaka, dau sasaga, na bula ni toso na yalodina Turaga na Kalou. Ena vuku ni tuvatuva ko ni sa kacivi keimami kina. Sega ni vakacaka Turaga. E sega tale ga Turaga ni yaco tu me dua na kena ikuri. Keimami sa isevu tiko ni cakacaka ni lomamuni Turaga. Ena vuku ni kena kacivaki, ena kena tutaki tiko na cakacaka ni lomamuni. Vakarautaki tiko na nomuni drotini. O Turaga na mataivalu i Jiova Turaga na Kalou. O sa tekivu toso tiko na kena cakacaka, kena itavi. Ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga, au kaciva na bula ni veilomani, na bula ni mamakutu, na bula ni yadredrevaki Turaga. Tabana ni were ko ni vakatara Turaga, o ni nakita duadua ga neimami Kalou. O sa yaga Turaga na Kalou ena vuku ni bula Turaga na Kalou. Na keimami na veiraici tiko Turaga na Kalou. E kena yadravaki tiko Turaga na veitabana ni were duidui eso Turaga. Sega na vu ni ka ni veiqati, sega na vu ni ka ni veisisivi. Sa ka ni bula ga na kena tarai cake na nomuni lotu Turaga. Me da kemuni vakatara Turaga. O kemuni vakavuna Turaga na Kalou. O Turaga me ra bula Turaga na Kalou. O me sa tiko kina na yalomuni Turaga. O qai veitokoni kina na yalomuni na Yalo Tabu Turaga. Basika na vinaka, basika Turaga na tiko veilomani, basika Turaga na cakacaka vata. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Au masu Turaga, e tu tale ga na meca ni nomuni toso. E tu tale ga na meca ni lotu i Karisito. Au masu na noqu Kalou, kaciva na nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa. Vakatawayagataka Turaga na Kalou, sasaga ni vu ni ca, sasaga ni butobuto, sasaga Turaga na Kalou. A via mai tababokoca Turaga na Kalou. Na yavu tu Turaga, o ni kaya vei Pita, vata kei iratou na tisaipeli, sa sega ni dua tale na yavu. Na yavu ga sa viritaki tu, na yavu ga i Jisu. O sa yaco mai vakadei ni tutu ni vale Turaga. O na vatu dei Turaga sa i kemuni ga Jiova. Na Kalou na ivuke, na Tama i Jisu Karisito. Yaco tiko neitou Turaga, neimami iVakabula. Ena mataka talei ni siga Turaga, keimami kaciva na yaca, na yaca ni bula. Na yaca Turaga se bera ni se bau veisau. Na yaca Turaga na Kalou ko volavola kina na qase Aisea. Na kena wase e 9 na tikina e 6. Ena soli mai dua na gone, ena soli mai dua na gone tagane. Ena vakatokai me yacana ko Vakavuvuli, ko Veivakurabuitaki, Kalou Kaukauwa, Tama ni gauna totoka, Tui ni gauna sautu. Na vakalevu na mataka ni siga edai keimami vakila se vakacoka tiko ga, se cakacaka mana tiko ga, se bera ni se bau veisau. Na yaca ya Jisu. Ena mataka talei ni siga edai Tamaqu, au sa masu na meca ni toso i Jisu, na meca ni toso ni cakacaka ni Kalou Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga, kaciva na nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa, tala ga laivi Turaga na Kalou ki eli. O Turaga na Kalou, vanua cauravou kina, soli foki kina bukawaqa, nona ivotavota ena mataka talei ni siga edai. O sereki tiko na bula Turaga ni qaravi kemuni Turaga. Vakalako mai dina, toso na vakabauta, toso na inuinui, toso na vakadinata ni ko ni sa veiliutaki kina. Na neimami Kalou Tamaqu, au sa masu beka na ka keimami vakacalakataka. Masu na noqu Kalou Turaga. Vukei keimami Turaga na Kalou, me keimami kakua ni wele kina. Kakua ni vesuki keimami, kakua ni vakatu vakaduataki na bula. Me keimami vulica na bula ni sasaga, na bula ni toso ki liu. Na bula ni vakaraici Jisu matua, kemuni tekivuna. O ni na sauma tale ga na ilakolako oqo ena mataka talei ni siga nidai. Turaga, kemuni sa kaya oti. Laiva me rau tubu vata ga na witi vinaka kei na witi ca. Laiva me rau tubu vata ga na sila vinaka kei na sila ca. Tamaqu, ena qai tatamusuki, na gauna ga ni tatamusuki, na qai macala kina Turaga. O kemuni Turaga na Kalou ni itaukei ni lotu, o kemuni na iliuliu ni lotu, o kemuni Turaga ni vakaduri na nomuni lotu Tamaqu, o kemuni tale ga ni cavacava ni lakolako oqo. Keitou masuta na yacamuni Turaga na Kalou, ni qai raica tale mada vakadua Turaga na Kalou, ena vuku ni kena yalo lomakatakata ni veiqaravi. Vakasucuma tale mada vakadua Turaga na Kalou na bula ni toso. O na bula ni lomani kemuni Turaga, me talave kina noda tale na levolo. Me da mai laveti ga kina ko i kemuni ena mataka talei ni siga nidai. Tu na duidui, tu na veika keimami sega ni tautauvata kina. Ia me kakua ga ni kauta laivi Turaga na Kalou na bula ni veilomani, na bula Turaga na Kalou ni lakolako cakacaka vata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Talaraki sobu o Turaga na Kalou na yalo ni veiba, na veisei ni lotu, veiraimatalevutaki, veilomacataki, na veiyalocataki Tamaqu. Talaraki, vakatikitikitaki Turaga. Mai vakaotia tu ga na gauna Turaga na Kalou ka yali kina Turaga na Kalou na ilumu Turaga na Kalou. Sa masu na noqu Kalou. Vakasulumi keimami tale mada kei na isulu ni yalomalua, lokomi, yalo ramusumusu, eda sila ka voro, bibi voro. O Turaga na Kalou, me toso kina cakacaka ni lomamuni kina dua tale na levolo. Me laveti, me rokovi, me dokai tiko ga kina ko i kemuni Turaga. Vinaka vakalevu. O qaqa ni masu sa cava ni vakanuinui kina vakabauta. Vakarokorokotaki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 O dua tale au veikidavaki tiko ena mataka ni siga nidai ena yaca ni Kalou ko Tamada, Kalou na Luvena kei na Yalo Tabu. I kemuni na qai sema tiko mai ena mataka talei ni siga nidai. Vakila tiko na ilumu ni Kalou ni tatara tiko yani. Vakabauta tale ga ni ko ni sa tiko vakaivotavota tiko kina ena vanua ni dabe tiko mai kina. Da vakila tiko na kaukauwa ni Kalou na mataka talei ni siga nidai. Vakarau dola tiko vei keda na qiri ena mataka nikua, tiko tale ga oqo e voleka tiko ni 50 na text. Ena qai sagai tiko ni vakamalua ena mataka ni siga nidai. Kevaka sega ni rawa nikua mataka, tu tale na gauna era na qai masulaki tiko kina. Ia, ni bera ya, au na tokaruataka tale mada o ira na sponsor-taka tiko na gauna vinaka da mai vakadinadinataka tiko na gauna ni veimasulaki se na program ni Mai TV na siga nikua. Na vuvale ni qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, vuvale ni Seruvatu and family mai UK, Kubuabola family mai UK, vaka tale ga kina na Lewa Saru family mai UK. Au na cavuta tale ga na yacadra o ira na dau mai teitei tu, Ratu Epeli Naidrodro, Ratu Maiale family, Bole family, Tino Levu family, Yamoyamo ni Siga family, Loben Dan family, Tevita Delai, Pastor David Judah and family, Maikeli Sova, Teveci family, Muala Tavisa, Katharini Buaserau, Jone Balaikadavu, vaka tale ga kina na Vueti family. Vei kemuni na vuvale kece oqo, vata kei kemuni, kevaka beka ni sarasara tiko mai, se kevaka beka ni qai sara malua na clip oqo, au sa taura tiko na gauna oqo na gusu ni vakavinavinaka tiko yani. Vinaka vakalevu na yalo ni mositi tiko na ka ni Kalou, vinaka vakalevu na nanumi Viti tu. Sa mai rawa tiko na bula, mai vakilai tiko na vinaka ni ka veisotavi kina ko lomalagi, baleta sara ga na nomuni yalodina, nomuni lomana na Turaga ena vuku ni teiteivaki ena porokaramu oqo na siga Moniti ena loma ni Mai TV. Vakadua tale vinaka vakalevu na yalodina tiko ena mataka ni siga nidai. Na text sa tu qo e matada, vaka tale ga kina qiri, sa ra tekivu lako tiko mai na mataka nikua. Tale ga se Cawani, matai ni text e toka na mataka nikua. Dua na vuvale rau text mai. Neirau bula ni vakavakarau ena neirau vakamau. Au kila rau se qai veitalanoa tiko beka, baleta tiko na nodrau vakamau. Kena ikarua, sa rui levu tiko na yalo ca ena kena sagai me mai tauri vakaukauwa na neitou vale, mai vei ira so na wekai keitou. Au gadrevi iratou ga na vugoqu me ratou mai tawana na neitou vale, me vaka ni keitou tiko sara yani qo i Igiladi. Rua tiko na text, tale ga se Cawani. Kena ikatolu, dua na qiri sa toqo. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekaqu, ni vosa mai cake. Mai, ni vosa mai cake, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Io, ni bula vinaka. Bula. Au kerea tiko ira ni masulaki mada na mataka nikua. Donu. Io, au kerea meu masulaki na mataka nikua na talatala qase. O, na mosi tiko na ketequ, ni bula vinaka. Na ketequ. Io, ketemu, vata kei na cava tale eso na ka vinakati me masulaki? Mosi tale tiko ga na noqu kidney tale ga sa via leqa tiko kei na mate ni suka. Au kerekere ni masulaki mada na mataka nikua. Ciqoma sara na vakabauta na wekaqu, mataka nikua, dabe na vakabauta, tale ga se Cawani. Io. Tamaqu na noqu Kalou, kemuni Turaga ko ni kila vinaka, ko ni rogoca na qiri lako tu mai mataka nikua. Matai tiko ni qiri tu na yalo ni vakabauti kemuni, au sa masulaka na noqu Kalou, na Turaga qiri tu mai qo na noqu Kalou. Leqa tiko na ketena Turaga, tauvi koya tiko Turaga Jisu. So na mate na nona kidney, leqa tiko na noqu Kalou, vakakina na mate ni suka Turaga. Tamaqu, ya na vale ni Kalou. Au sa tu saqata, au kaciva Turaga na nomuni bukawaqa, Turaga na noqu Kalou. Ni qai cakacaka mana Turaga ki na yago ya, na veisala ni dra Turaga, na viciku, na lewa, na kidney. Ni solia vakadua na kidney vou Turaga. Me vakila Turaga na noqu Kalou, na nomuni tamata. Na vanua sa dau mai yaco kina na vanua, yaco kina na nasi, yaco kina ka kece. O kemuni na tekivu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Sa ciqomi siga nidai me vakila na nomuni tamata ni oti na veimasulaki oqo, ena vakila na veisau. Yaco na bula vua na nomuni tamata na noqu Kalou. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, na text e lako tiko mai nikua Turaga, dua na matavuvale. Rau se qai veitalanoa tiko na noqu Kalou na cakacaka ni nodrau vakamau. Kemuni na Kalou ni matavuvale. Au sa kaciva Turaga na veika kece na vakarautaki. Sa qai tu beka Turaga na kena iyau, na veika kece Turaga na veitalanoa. Tamaqu na noqu Kalou, ni qai raica me matavuvale, me rau kilai kemuni mada Turaga, me qai yaco na veika kece, na drodro mai na noqu Kalou na nomuni blessing ki na nodrau bula, me rau vakila ni rau sa tekivu na Turaga dua na matavuvale vou. Ki vei kemuni siga nidai rau sa yavutaka me kerei yani ki vei kemuni. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga ni rau na sotava na blessing, na veivakaukauwataki mai vei kemuni Turaga. Yaco mai na siga ni vakamau, rau na raica Turaga na nomuni veivakarautaki. Ligamuni dauloloma, se sega vakadua ni se lekaleka na ia na veisotavi se veivakabulai. Tamaqu na noqu Kalou, na ikarua ni text Turaga na noqu Kalou. E yaco tiko Turaga Jisu, eso na yalo se vaka na lomamuni. Yalo ni veivuavutaki, yalo ni yalo ca, veidusi, baleta na vale Turaga. Eratou tiko sara mai Igiladi Turaga, io na vale tiko e Viti. Gadrevi tiko Turaga me mai tawani Turaga. Au sa tu saqata na noqu Kalou, o ira kece era takoso tiko. Yalo ca, yalo cala, yalo mai eli, yalo mai bulu, yalo ni veiwasei, au sa vakaroti tiko na kaukauwa i Jisu. Rauta vakadua me yaco na lomadrau Turaga, me tawana ga na vale o koya rau nuitaka, o koya rau vakabauta ni rawa ni maroroya na itikotiko. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na masu ni vakabauta na siga nidai. Vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Vuate, dua tale text e toka qo. Momosi ni daku vata kei na mosi tale tiko ga na ketequ, vata kei na levu ni batabata, e. Ya na kena imatai. Kena ikarua na noqu na, e dua na mavoa makawa e tiko vua mai vakavuna tiko na nona tauvimate. Rawa ni masulaki mada ga na text, e. Turaga, sa masulaka cabora vei kemuni Turaga na bula e text mai na mataka ni siga nidai. Turaga na mosi ni daku noqu Kalou, tauvimate cava ga, tara tiko na nona bula noqu Kalou. Turaga sa masu, Father, I rebuke every spirit of infirmity. Hallelujah, spirit of sickness. Hallelujah, in that life. Turaga sa cavuraka laivi. O yalo ni tauvimate, biuta na bula ya. Ena kaukauwa mana i Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. E yacamuni o Jiova Rafa, Kalou dau veivakabulai. Turaga ni qai cakacaka mana. O Turaga noqu Kalou ena bula ya ena mataka ni siga nikua. From the crown of his head to the sole of his feet. Turaga ni qai cakacaka yaco. O Turaga na mataka ni siga nidai, sala ni dra, na nami, na ua. O Turaga na mataka ni siga nidai. Na mate e kila o vuniwai, na mate sega ni kila. Tamaqu na mataka ni siga nikua, sa vakatusa na bula. Ena mate, ena mataka, ena tamata qo, ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. O na mataka ni siga nikua, kena ikarua. Tamaqu ni qai cakacaka yaco ni veivakabulai, ni veisereki Turaga, takoso ena mataka ni siga nikua. Kalou dau cakacaka mana, o Turaga keimami sa vakatusa na bula, na nodrau bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka yaco Turaga ena mataka ni siga nidai. O Kalou dau veivakabulai, Tamaqu na mataka ni siga nikua. Veika e dredre vei kemuni na tamata, rawarawa vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na bula kaukauwa, na bula taucoko. O ena mataka ni siga nikua, rokovi, dokai, laveti na yacamuni, Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Dua na text e toka qo tale ga se Cawani. O Navi, o Solo vata kei Akeneta, ratou gone vuli, me ratou dau vakarorogo i koronivuli ena vuku ni vuli ka me ratou kila tale ga na wilivola. Ratou sega tiko ni kila na wilivola oqo. Kena ikarua, levu tiko na yalo ca ena neirau bula vakaveiwatini, baleta ga ni keirau sega tiko ni vakaluveni. Kena ikatolu, dua na qiri sa toka, ni bula vinaka. Mai. Ia. Ni bula. Talatala, ni bula vinaka. Bula. Qo ga i Ra. Dua ga na kerekere tiko qo talatala. Noqu lewe ni vale, lako tiko i Ba, i nodratou, lako ga vagade, sa na rogoca tiko na vosa ni nona ta. Sa sega ni via lesu tale tiko mai. Kerekere ga talatala me masulaki. Me rawa ni lesu mai, niu sa cakava rawa dua na kena iyau, sa caka rawa dua na kena iyau. Koya sa na rogoca tiko na vosa ni nona ta, sa sega ni via lesu tiko mai. Sa donu. Kerekere ga talatala mo ni masulaki koya me rawa ni lesu mai. Naka, dabe na vakabauta na wekaqu. Ia, dabe na vakabauta, vinaka. Tamaqu, sa masulaka ki vei kemuni na qiri lako tiko mai, Turaga Jisu, mataka nikua, Turaga na noqu Kalou. Kemuni na Kalou ni matavuvale, Tamaqu na noqu Kalou. Matavuvale, Turaga Jisu, me kakua ni tawasea, Turaga, na cakacaka ni vunica. Au sa masu ki vei kemuni, Tamaqu na noqu Kalou. Na marama, Turaga Jisu, na watina, Turaga, na nomuni tamata e qiri tiko mai. Na vanua cava e tiko kina na siga nikua Turaga, ni qai tara na mata ni yalona me lesu mai ki na nona matavuvale vua na watina ena siga vinaka sara ga edaidai. Tamaqu, tou sa masu na kaukauwa ni cakacaka mana ni nomuni Yalo Tabu ena cakacaka ki na mata ni yalona wale sara ga oqo na noqu Kalou. Me yaco vua Turaga na yaco Turaga ni veisereki, me lesu tale mai vata na matavuvale e nomuni tiko Turaga na noqu Kalou ena mataka tale edaidai. O vinaka vakalevu Turaga na text e lako tu mai ena mataka nikua Turaga. Tolu na gone vuli Turaga na noqu Kalou. Eratou sega ni dau kila tiko Turaga Jisu na ka ni vuli, na wili vola beka Turaga. Dredre tiko mai vei iratou na ka ni vuli. Tamaqu, na text ni siga nikua Turaga, kemuni Turaga na Kalou dau veivakarautaki. Na vuku Turaga Jisu e lako ga mai vei kemuni. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, ni qai vakadrodrova vei iratou Turaga, me veisau na bula Turaga, me ratou kila Turaga Jisu kemuni. Baleta na ka taucoko ni ratou sa kilai kemuni, ena qai drodro na vuku, na kila ka Turaga, me yaco Turaga me ratou gone vuli, rawata na nodratou vuli Turaga Jisu ena siga vinaka edaidai. Vakakina Turaga na ikarua ni text Turaga, na matavuvale Turaga na noqu Kalou. Au sa masu ki vei kemuni, so beka na ka e lako curumi tiko. Na veiqati Turaga Jisu, sa tu saqata Turaga na yalo ca Turaga me duavata na matavuvale ya Turaga, me rau vakila. Na text e lako mai nikua Turaga, rau sa vakabauti kemuni. Baleta kaya na nomuni vosa, kevaka sa sega ni vakabauta, dredre me kemuni na vinakata, ko torovi kemuni me vakabauta ni ko ni sa bula. Sotava na matavuvale ya ena siga edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu na rogo masu ni siga nikua. Vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Vuate, dua na text toka qo. O Viliame, sa mai phase 2 tiko nona training ena British Army. Na kena imatai, kena ikarua dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula. Bula vinaka talatala. Bula. Au kerea ga me masulaki, au qiri tiko yani Melbourne. Na yacaqu o Susana, vata kei na luvequ yalewa o Monica, me masulaki ga na neirau bula vakayalo, vata kei na volitaki ni neirau vale. Dua tale na ka, na vugoqu mai Ra e veilewai tiko na siga nikua, au kerea me masulaki o Joseva. Naka. Sa donu, dabe na vakabauta nau, talatala qase Vuate. Sa masulaka, cabora vei kemuni Turaga na bula qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai mai Melbourne, Turaga na rua veitinani, au sa masulaka na nodrau bula ena mataka ni siga edaidai. Bula vakayalo Turaga na noqu kerea tiko na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na kena talavi na bula vakayalo, bula ni vakabauti kemuni, na bula ni nuitaki kemuni ena mataka ni siga nidai. Na vale Turaga ratou vinakata tiko me volitaki Turaga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni vakarautaka na baya ena mataka ni siga nidai. Baleta e sega dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vaka kina vugodrau Turaga na noqu Kalou, na nona veilewai mai Ra ena mataka ni siga nidai. O kemuni na turaga ni lewa, na veituraga ni lewa, Tamaqu ni qai cakacaka yaco ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, nomuni na cakacaka yaco. O Turaga ena mataka ni siga nikua. Sauma Turaga na vakatataro, sauma Turaga na noqu Kalou na tagi ena mataka ni siga nidai. Nomuni na takoso na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Na bula i Viliame Turaga na British Army, phase 2 training, sa masulaka na cabora vei kemuni na bula ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na icegu Turaga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, nona bula mai Bonikro kei na Katina Davana, nomuni na veivakaukauwataki ena mataka ni siga nikua. Bula i Nemaia Turaga na noqu Kalou mai Levuka, masulaki cabora vei kemuni na bula ena mataka ni siga nidai. Mosi ni daku na noqu Kalou, davo, davo, davo kina, Tamaqu ena mataka ni siga nikua, au sa vakatusa na bula ena mataka ni siga nikua. Iko mosi ni daku, biuta na bula Nemaia ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, vinaka vakalevu na sau ni masu ena mataka ni siga nikua. Rokovi, dokai, laveti na yacamuni, Jisu na neitou Turaga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Cawani, dua tale na text toka qo. Na watiqu levu tiko na gunugunu yaqona kei na kana tavako, vaka me vakawelei tu na nona bula, e. Ena kena imatai, tou tara dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Ai, ni vosa mai. Kerekere me. Bula vinaka. Bula. Bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Kerekere me masulaka na yavaqu. Emeni. Kena batabata esi. Ko ga ya. Sa donu, ciqoma na vakabauta na wekaqu, talatala qase Cawani. Tamaqu, au sa masulaka na qiri e lako tu mai mataka nikua Turaga na noqu Kalou, na yavana Turaga e momosi tiko Turaga na siga nikua, na gauna sara ga oqo Turaga na noqu Kalou. Ligamuni Turaga dau loloma, dau cakacaka mana Turaga, sega ni oti rawa. Ni qai tara Turaga Jisu na yavana na siga nikua me vakila ni o kemuni ko ni kaya na nomuni vosa, sa i koya koya tu ga ko kemuni mai na veisiga sa oti. Nikua sara ga na gauna qiri tu mai kina Turaga, kei na veisiga mai muri Turaga, me vakatakilai Turaga ni o kemuni ko ni Kalou cakacaka mana. Tamaqu, kevaka e tiko Turaga na tawa ni lako ni dra, au sa masu iko na sala ni dra, cakacakataki iko na kaukauwa mana ga ni yaca i Jisu mo drodro vinaka me rawa ni bula cakacaka tale na yava oqo Turaga na kaukauwa mana ni yacamu Jisu. Tamaqu na text lako tiko mai nikua Turaga na noqu Kalou. E dua e qiri tu, e text tiko mai Turaga, baleta Turaga na levu ni gunugunu yaqona Turaga. Au sa masu ki vei kemuni Turaga. O iko na yalo ivalavala ca dau veivakatotogani. Lako tani mai na bula ni nomuni tamata Turaga siga nidai. Tamaqu me vakila Turaga na watina Turaga ni sa veisau na nona bula. Veisau na yalona Turaga. Vakadradrulukataki vua na gunugunu yaqona, na kanakana tavako. So tale maka na ivalavala ni bula Turaga e lako curumi tiko Turaga. Baleta au vakila na siga nikua Turaga na noqu Kalou. O kemuni ko ni sa lesuva oti na siga Turaga e text mai kina Turaga na nomuni tamata. Nikua e daidai na siga ni bula. E daidai na siga ni veivinakati. Me rau vakila na veiwatini qo Turaga ni o kemuni na Kalou ni matavuvale. Vinaka vakalevu na restoration, vinaka vakalevu na veisau ni bula. Tou qai masu ka vakavinavinaka vakamuduo Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Vuate, dua tale na text oqo, na dredre ni bula vakailavo e curumi tiko na loma ni vuvale. Kena ikarua, oti tiko e rua vakacaca na vula na kena lakovi au tiko ga na dra, kila dua na marama oqo. Ka sa vakamalumalumutaki au sara tiko vakalevu. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text. Turaga, sa masulaka cabora vei kemuni na text gole tiko ena mataka ni siga nidai. Turaga, na bula vakacakacaka noqu Kalou, na bula vakailavo ena mataka ni siga nikua. Ni sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Ka dina ni vosa ko e curu mai vei au, na lewe ni mataka ni siga nikua ena vukuqu. Dou curu mai, curu yani, kua ni kakana. Tamaqu, sa kaciva na matanikatuba e tadola ena mataka ni siga nikua ena matavuvale oqo. Bula ni dravudravua, spirit of poverty and lack, get out of that family in Jesus' name right now. Turaga, na yalo ni sega, yalo ni dravudravua, biuta na matavuvale ya ena mataka ni siga nidai. Turaga, na ikarua ni text ena mataka ni siga nikua. O, na yalo ni tauvimate ena mataka ni siga nidai. Turaga, sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nomuni na cakacaka mana Turaga, veisereki ena mataka ni siga nikua. Turaga, ke sa rai na mataboko, rogo na didivara. Tamaqu, ena mataka ni siga nikua, se rawa Turaga na bula ena mataka ni siga nikua. O, me na tucake Turaga ena mataka ni siga nidai. Me na tukunikataka Turaga na nomuni Kalou dau cakacaka mana. Veivakurabuitaki ena mataka ni siga nikua. O, yalo ni tauvimate, biuta na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa ciqomi na bula. O, sa ciqomi na bula vinaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vei kemuni ga na noda, kemuni sarasara tiko mai, kevaka sega tiko nomu data, sega tiko nomu credit, iko sarasara tiko, e sotava tiko na leqa koya e cavuti tiko ena vatavata oqo, ciqoma sara na veivakabulai me nomu. Iko dabe ga na vakabauta, dabe na vakadinata na wekaqu, ena siga levu ni siga. Talatala qase Cawani, dua na text e toqo. O Esther, o koya e cicivaki tiko mai Levuka, me kau mai valenibula levu i Suva na mataka oqo, me mai sele. Ya na kena imatai. Ena ikarua, na noqu veilewai ni mataka, se na mataka nikua. E caka tiko e Nasinu, ena vakayacori tiko e Nasinu Magistrate Court. Kena ikatolu, na spinal injury, na vei na watina, e text tiko mai na mataka nikua. Masulaki mada ga e tolu na text. Tamaqu, sa masulaka Turaga na text, Turaga, na bula nei Esther, Turaga na noqu Kalou, na vanua sa mai tao kina Turaga o koya na noqu Kalou, o kemuni qai dau takoso Turaga ni siga edai, kau tiko mai Levuka, mataka nikua Turaga mai sele. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, kemuni na vuniwai ni veisele Turaga na noqu Kalou. Na vanua sa mai yaco kina kaukauwa ni vuniwai kei na tamata, kemuni Turaga, ko ni tekivu na Turaga. Ni qai raica na mate kece Turaga e tiko vua Turaga na siga nidai. Au sa masu Turaga, kavataki, vakaoti vakadua Turaga, me oti vakadua Turaga na noqu Kalou. Ena mataka talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veivakaukauwataki, na veivakabulai. Ena siga vinaka nikua Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na ikarua ni text Turaga, gole tale tu ga mai mataka nidai. Na veika Turaga Jisu e gadrevi tiko na noqu Kalou, sa masu ki vei kemuni. Ena siga nidai Turaga, ni qai raica Turaga na kena sotavi na bula Turaga na siga nidai. Me vakila Turaga ni kauta donu mai na nona leqa ki vei kemuni. Ena siga nidai. Vakakina ikatolu ni text Turaga na noqu Kalou, e leqa tiko Turaga Jisu. Na daku nona sui Turaga, au sa masu ki vei kemuni. Turaga, o kemuni Turaga na vakacokotaka na sui ya Turaga na noqu Kalou. Na yagona e loma Turaga, dredre tiko beka ni kalawa, dredre ni cuva Turaga, e momosi tu ga. Tamaqu, na siga nikua Turaga, ni solia vua Turaga Jisu dua na sui tu vou, me vakila ko koya ni o kemuni ko ni tara na nona bula, restore-taka na bula ni yago oya Turaga Jisu, me rawa ni cakacaka tale o koya ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Oqo neitou masu ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vukumuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase Vuate, na vuvale nei Taniela kei Mere, na nodrau cakacaka i USP vata kei International School, me vakabalavutaki na contract, kena imatai, kena ikarua me dua na qele kei na vale, vaka tale ga kina o Taniela beka e via lai cakacaka tale tiko ga i Australia, e. Ena imatai ni text. Kena ikarua, noqu cauravou e tauvi cika tiko na matana, vaka tale ga kina na nona sasaga me lai lewena tiko na British Army. Turaga, keimami sa masulaka cabora vei kemuni na bula Turaga, rau text mai na mataka ni siga nidai na bula vakaveiwatini. Haleluya, na rau cakacaka Turaga na mataka ni siga nidai. Rau gadreva tu na contract me toso. Tamaqu na mataka ni siga nidai, sega na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauti kemuni na mataka ni siga nidai. Nomuni na veivuke na nodrau bula. Turaga na lewe ni matua, na lewe ni vale Turaga noqu Kalou, nona via lai cakacaka tiko Australia. Vinaka vakalevu Turaga, sa masulaki cabora vei kemuni. O na katuba tadola na mataka ni siga nidai. Na kena launch taki na application Turaga na mataka ni siga nidai. Ni qai veivuke Turaga. Ni qai cakacaka yaco na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na ikarua ni text Turaga na mataka ni siga nidai. Nomuni na veisotavi Turaga na mataka ni siga nikua. Takoso na noqu Kalou. O na veika e dredre vei keimami na tamata, e rawarawa vei kemuni na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Ni qai vakayaco ka na mataka ni siga nikua. Yalo ni vakabauti kemuni Turaga na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni sau ni masu ena mataka ni siga nikua. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Dua tale ga se Cawani na dua tale text e toka qo. Neitou sasaga vakavuvale vaka e vakatataotaki tiko, e. Kena imatai. Kena ikarua na vaqara cakacaka vei neitou ta. Vata na kena ikatolu, vaqara cakacaka tale ga e dua na turaga qo Sakaraia. Vata kei na leqa vakailavo, e. Masulaki mada ga na text ya. Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na text, lako tiko mai Turaga mataka nikua na bula ni vakatatao Turaga ena matavuvale. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Kemuni Turaga na katuba Turaga na veika kece Turaga Jisu vakatatao na taumada ni katuba ni matavuvale. Au sa masulaka me rusa kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu me tadola vei iratou Turaga na noqu Kalou. Na katuba ratou vakasaqara tiko na noqu Kalou. Baleta kemuni na iwali ni leqa ena siga nidai. Au sa tu saqata na yalo ca. Yalo beka ni veidusi Turaga. Yalo Turaga e lako mai sega ni rauta. Sega ni veiganiti Turaga kei na bula Turaga vakavanua. Au sa masu ki vei kemuni, osivi na bula matavuvale. Me sereki kece Turaga, tu saqati ena kaukauwa mana ni Jisu, me ratou vakila na vakacegu na matavuvale vinaka oqo. Karua ni text Turaga, kena ikatolu. E vakasaqarai tiko Turaga na cakacaka. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Na vanua sa dau mai tawa kina. O kemuni na Turaga, Turaga Jisu, ko ni lewa Turaga na cakacaka. Ko ni lewa na veika kece ga. Au sa masulaka ki vei kemuni, ni qai vakacegui iratou. Turaga na kaukauwa mana ni yacamu Jisu me soli tale na cakacaka. Me rawa ni vinaka kina na bula ni matavuvale ena mataka vinaka nikua Turaga. Au sa kaciva Turaga na yalo dina, yalo dodonu mai vei kemuni Turaga. Ni ko ni na raica, ratou sa mai tao, ratou sa mai tavutu na noqu Kalou. Ko ni kaya na nomuni vosa, na ka sa dredre vei kemuni na tamata, e rawarawa ga ki vei kemuni Tamaqu na noqu Kalou. Nikua me rau vakila kina Turaga na rua na text oqo Turaga. Ena macawa ga oqo au sa claim taka ki vei kemuni ni na sotavi rau na nodrau cakacaka ena siga vinaka daidai. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Vukumuni Jisu ni Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Tale ga se Vuate, Napoleoni sa biu application oti e vuku ni cakacaka. Ka waraka tiko na kena macala, dua na ka e levu tiko na mataka nikua na vaqara cakacaka, e. Vata kei na leqa vakailavo. Kena ikarua, o Neomai mai Lakena na mate ni suka, tubu ni dra, vuvu, vata kei na nona sasaga tale tiko ga na nona bula vakayalo. Kerea ni masulaki mada ga e rua na kisi ya. Turaga, sa masulaka cabora vei kemuni na Turaga na bula e text mai na mataka ni siga nidai. Sa launch taka tu na application na mataka ni siga nikua. Tamaqu, sa masulaka cabora vei kemuni na mataka ni siga nidai. O koya na lai wilika na application, Turaga, na misini e curu mai kina. Tamaqu, sa masu na noqu Kalou, nomuni na cakacaka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na katuba tadola. Vinaka vakalevu na cakacaka Turaga, haleluya, na mataka ni siga nikua. Ena bula ni turaga oqo ena mataka ni siga nidai. Ni qai vakayaco ka Turaga ena mataka ni siga nikua. Karua Turaga ni text ena mataka ni siga nidai. Na bula ni tauvimate. O Tamaqu, sa cudruva na yalo ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Ena kaukauwa mana ni Jisu, iko yalo ni tauvimate. Biuta na bula oqo ena kaukauwa mana ni Jisu. Lako tani, sega na nomu tikina. Haleluya, ena bula ena mataka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, Kalou dau cakacaka mana. Veivakurabuitaki na yacamuni, ni takoso ena mataka ni siga nikua. O Turaga, ena mataka ni siga nidai, ni sala ni dra, na nave, na uto. O, ena mataka ni siga nikua, ni qai veivakabulai ena mataka ni siga nikua. Jiova Rafa, Kalou dau veivakabulai. O, ena mataka ni siga nikua, Turaga, sa ciqoma na bula, ciqoma na sau ni masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Cawani, dua tale text oqo, na mosi ni kete, vakatalega kina noqu via tomana tale tiko noqu vuli e USP, e, kena imatai. Kena ikarua, o Joe mai Nadi, neitou sasaga ni qele kei na vale, vaka e vakadredretaki tiko. Masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, masulaki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Na matai ni text lako tiko mai ni siga nikua Turaga na noqu Kalou, na vuli Turaga vaka kina Turaga mosi na ketena. Au sa masulaki vei kemuni Turaga na noqu Kalou mataka nidai, ni sereka na bula ya Turaga Jisu na siga daidai. Vinaka vakalevu Turaga me vakila Turaga na nomuni tamata ni sa oti vakadua Turaga na mate tauvi koya tiko na siga nikua Turaga. Sa biuta mai ki vei kemuni Turaga, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Ni qai raica Turaga Jisu, ya na vale ni Kalou. Ni qai raica Turaga, vakatatao tiko beka na vuli ka na noqu Kalou. Sa masu ki vei kemuni, sereki na bula Turaga, siga nidai, yaco na bula Turaga, uasivi Turaga na vuli. vuli tale ga ena vuku ni university. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na ikarua ni text. Au sa masulaki vei kemuni na gagadre e lako tiko mai na noqu Kalou mataka nidai. Au sa masulaki vei kemuni Turaga, dredre tiko beka Turaga na qele. Au sa masulaki vei kemuni mataka nikua, ni qai sotava na gagadre ya Turaga. Kevaka e tiko e so na ka e vakatatao tiko Turaga, au sa masu Turaga, kemuni na katuba Turaga na noqu Kalou, o koya na curu kina na vakabulai, dau curu mai se dau curu yani, ena kune kakana tu ga Turaga, me vakila ni sa rawa na veika kece e saga tiko na noqu Kalou, na veika kece e tao Turaga, nona sereki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Oqo na neitou masu ki vei kemuni, vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Na watiqu e tiko mai nodratou vale mai Ba, ka sega ni via lesu mai. Ni bula vinaka. Ni bula. Au kila sa na daku na wekada Tala Qase Vote. Na text qo, na watiqu e tiko mai nodratou vale mai Ba, sega ni via lesu tale mai. Kena ikarua, sega tiko na cakacaka, sotavi tiko na dredre vata kei na bula vakavuvale. Masulaki mada ga, vata kei na qiri tale ga ko sa mai drop ya, masulaki tale ga. Turaga, sa masulaka vei kemuni na mataka ni siga nikua. Haleluya, na bula Turaga e text tiko mai na mataka ni siga nidai. Turaga na noqu Kalou, Turaga beka se marama na noqu Kalou, sa sega tiko ni via lesu tiko i vale. Tamaqu, au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vanua cava e tu kina na bula ya. Haleluya, na mataka ni siga nidai, qai tara na mata nona. Ena mataka ni siga nikua me lesu nodratou. Ena mataka ni siga nidai, sa masulaki cabori tale vei kemuni. O na mataka ni siga nikua na bula ivakasaqara cakacaka. O na mataka ni siga na matavuvale. O Turaga na sotavi ni dredre. Au sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Kemuni na wali leqa ena mataka ni siga nidai. Ni qai takoso ena mataka ni siga nikua. Ni qai vakarautaka na cakacaka. Ni qai veivakarautaki na sala vakailavo ena matavuvale oqo ena mataka ni siga nikua. Dua na qiri sa mai cavuka ena mataka ni siga nidai. O ko ni kila Turaga na noqu Kalou na nodratou vakanananu. Ko ni kila Turaga na noqu Kalou na vei nodratou gagadre. O na veika ratou gadreva ena mataka ni siga nidai. Ni qai takoso na noqu Kalou. O nodratou bula. Me sotavi na bula ya ena mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Masu ena yacamuni Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Io. Mai. Ni vosa mai. O. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Kerea me masulaki. Kerea me masulaki ga na gone. Hello. Io, ni vosa mai. Pa. Kerea me masulaki na noqu gone. E sa vakawati. Qai levu tiko na nona mateni. Levu tiko na nona mateni. Kerea me masulaki na nona bula. Sa donu, ciqoma na nona bula, qai masulaki tale na nona matavuvale. Sa donu. Jiova, au sa masulaka na bula ni koya na turaga e qiri tiko mai baleta na luvena. Sa ka levu Turaga na Kalou, saga voli na mateni, saga voli na vakaveitalia kei na vakailawalawa cala Turaga. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni, au sa cudruva iko na yalo ni mateni, biuta na bula. Lako laivi, vakatikitikitaki, ni sega nomu tikina e keri. Qori na vale ni Yalo Tabu, qori na vale ni Kalou. Nomu ilesilesi i eli na mataka ni siga nidai. Au sa masu Turaga na Kalou, vakavelavelataka, vakadradralukutaka Turaga na Kalou, na wakatu, na ivesu ni mateni, na ivesu ni veimurimuri cala, na vakailala cala, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O Turaga na Kalou, na gunugunu yaqona, gunugunu, o yaqona ni Viti, na yaqona ni valagi Turaga na Kalou. O na kana tavako Turaga, na vakaveitalia, na kana marijuana Turaga, kei na vakaveitalia ni bula Tamaqu, au sa tusaqata, au cavuraka, au talaraka Turaga na Kalou. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, au sa masu, e nomuni na yalo ya Turaga. Yalo ni qase, na yalo ni gone Turaga. Mai bura delana ki na qeteqete ni yavana Turaga. Ubiraki koya na nomuni dra savasava. Sereki koya Turaga na Kalou, mai na ivesu, mai na ilati ni vunica na mataka ni siga nidai Turaga. Vagolea na mata ni nona ki vei kemuni. Me vaka na dina nomuni vosa Turaga na Kalou. Ena mataka talei ni siga nidai. Ni nomuni na yalo kece ga. Vinaka vakalevu. Ena ikarua ni text ena mataka nikua. O waraki tiko na fiber. Dua na boto vou Turaga, ratou sa sauma oti. Waraki tiko Turaga me deliver-taki yani. Au masu na noqu Kalou Turaga. Ni o kemuni Turaga na vakatara Turaga na Kalou. Na vanua mai tao tiko, na vanua mai vesu tiko. Na vanua Turaga na Kalou, sega tiko ni matata. Kemuni Turaga na Kalou, na curuma na system. Tara na process kei iratou kece na vakaitavi kina. Kena vakalesilesi Turaga na Kalou. A lawataka na process ya Turaga, me toso Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni ratou na ciqoma Turaga na nodratou boto vou. Ni ratou na ciqoma tu Turaga na Kalou. Me vaka sara na inaki ni ka a ratou a tuvatuvaka kina Tamaqu. Me vaka tale ga kina na nodratou ciqoma ena mataka talei ni siga nidai. Oqo na voqa ni masu. Cama na vakanuinui kei na vakabauta. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala Qase Cawani na mataka nikua, me masulaki na neirau bula, o Lino vata kei Vasemaca, e? Ya kena imatai, kena ikarua, na Ligairi family, keirau ni masulaki tale ga na vuvale ya. Turaga, au sa masulaka na bula Turaga nei Liuna kei Vasimaca Turaga, na nodrau matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na veika rau gadreva tiko na siga daidai. Au sa masulaka yani ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou na veivakaukauwataki ni Yalomuni na Yalo Tabu, na ka me tao, na ka e sega, na ka e Turaga Jisu rau vakanananutaka. Au sa masu ki vei kemuni, kemuni na Kalou Turaga dau veivakacokotaki. Au sa masulaka Turaga me rau na sotavi na nodrau matavuvale ena siga daidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau rogo masu, na ikarua ni text Turaga. Gadrevi tale tu ga Turaga Jisu na noqu Kalou na siga daidai. Kemuni Turaga na noqu Kalou ko ni na cakava Turaga. Vakasauma vua Turaga Jisu na nona gagadre ni masu Turaga, kere masu ena mataka daidai Turaga. Na yalo ni vakabauti kemuni Turaga, au sa vakabauta Turaga. Na vanua sa mai tao kina, na vanua sa gagadre kina Turaga Jisu na noqu Kalou. Kemuni ko ni sa sotavi koya ena siga daidai, mo ni vosa ko ni kaya, au sa lako mai vei kemuni me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara. Mataka daidai Turaga, na ka kece ratou vakanananutaka, na text matai kei na ikarua, au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu me ratou na ciqoma kece ena kaukauwa mana ni yacamuni ena daidai. Oqo neitou masu ki vei kemuni, vukumuni Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Vuate, neitou sosomi e vaka e bera tiko vakalevu, vakatalega kina neitou bula vakavuvale. Kena ikarua, o Roseru ena bula ni lasa i tuba. Kena ikatolu, o Saliniata Vucetiko na kato ni gone. Masulaki mada ga e tolu na text. Turaga, sa masulaka, cabora vei kemuni na matavuvale text mai na mataka ni siga nikua, na nodratou bula ni sosomi. Tamaqu, na mataka ni siga ni bera tiko Turaga. Au sa masu na noqu Kalou, na vanua cava Turaga, noqu Kalou, me yaco kina sosomi. Au sa masulaka, cabora vei kemuni, for you Lord to allow them a time, hallelujah. Ena mataka ni siga, kemuni na solia Turaga dua na gauna, hallelujah, me ratou na sosomi kina ena mataka ni siga nikua. Qai veivakarautaki ena mataka ni siga nikua. Ena veika me ratou na sosomi kina, na bula vakailavo ena mataka ni siga nikua. Hallelujah, sa masulaki tale mada vei kemuni na mataka ni siga nikua, na ikarua. Hallelujah, na mataka ni siga ni Raseru family. Tamaqu, ni qai veivuke Turaga na mataka ni siga nikua. Ni qai takoso na noqu Kalou. Hallelujah, na mataka ni siga nidai. Ena ikatolu Turaga na mataka ni siga nikua. Hallelujah, Turaga, e Vuce tu na kato ni gone. Au sa masu na noqu Kalou, iko Vuce. Biuta na bula yani, kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai, yalo ni tauvimate, vosa muri, vosa minimini, lomaca ni tamata qai sovi tevoro. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga. Sa ciqoma na bula, sa ciqoma Turaga na bula vinaka. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Rokovi, dokai, laveti na yacamuni. Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Cawani, dua na text tale tiko qo. Mosi tiko na vurequ, ia sa qai mawi. Sega niu tu cake rawa tiko. Vakatalega kina neirau bula vakaveiwatini. Kena ikarua, na matavuvale na Turaga Lada family mai Lautoka. Na nodratou bula vakayalo, vakatalega kina na yalo kaukauwa na watiqu. Levu tiko na yalo kaukauwa. Kei na luvei keirau e yabaki 3 tiko, me masulaki tale ga. Tamaqu, au sa masulaki vei kemuni na text e lako tu mai, mosi tiko na vurena Turaga siga daidai. Tamaqu na noqu Kalou, na mosi au sa vakarota tiko na kaukauwa ni yaca i Jisu. Na gauna sara ga oqo vagalalataka na bula ya, baleta ya na vale ni Kalou ena siga daidai. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma Turaga Jisu. Keitou vakabauta Turaga na noqu Kalou nikua me vakila na nomuni tamata Turaga sa sereki na nona bula Turaga siga daidai. Tamaqu na noqu Kalou, na ikarua ni text Turaga, Turaga Lada Turaga na noqu Kalou. E text tu mai na siga daidai Turaga, nona gagadre Turaga, nona matavuvale. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou, ni qai sotava Turaga Jisu na noqu Kalou, ena siga daidai Turaga. E gagadre mai ki vei kemuni Turaga, na tao, na leqa, nona matavuvale, na leqa kece lako curuma, kei na nona gagadre, keitou sa vakabauta, na masu ni vakabauta na siga daidai, kemuni Turaga, na cakava vua Turaga na siga daidai. Vinaka vakalevu Turaga, na qaqa ni masu oqo Turaga, rokovi, laveti na yacamuni, vukumuni Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase Vuate, my husband is looking for work here in Lautoka. Na dua na marama ni Idia qo, kena ikarua o Afa, nona vakamau ena kena vakavakarau taucoko ena vula o Okosita ena yabaki qo. Turaga, sa masulaka, cabora vei kemuni Turaga na bula e text mai na mataka ni siga nidai. Lewe ni vale Turaga, turaga lewe ni vale Turaga, na mataka ni siga nikua vaqara cakacaka tiko mai Lautoka. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua, nomuni vakarautaka na cakacaka ena mataka ni siga nikua. Vanua cava na lai taro kina, sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua, me na receive tiko na application ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. O na ikarua ni text ena mataka ni siga nidai. Ni qai veisotavi, ni qai cakacaka yaco ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. O Kalou dau cakacaka mana, Turaga na qai veisotavi, ni qai takoso Turaga ena bula ena mataka ni siga nikua, na bula vakasaqaqara. O na mataka ni siga nikua, vakabauta noqu Kalou ni na sotavi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena mataka nikua. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu na veiciqomi tiko mai ena vuku ni wase ni gauna oqo. Au vakabauta ni kemuni sa tekivu ciqoma tale tiko ga nomuni votavota ni veivakabulai ena vuku ni ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au na mai cavuta tale na vakavinavinaka vei iratou na sponsor taka tiko na noda gauna vakamacawa oqo, vakabibi na siga Moniti nidai, Vuvale vaqase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, Qase Levu and family. Vakatalega kina o ratou na tolu na vuvale veitaravi qo, ratou tiko sara mai Igiladi, mai UK, Seruvatu family, Kubuabola family, vakatalega kina na Lewa Saru family. Vei ira tale na qai dau mai teitei vakatiko, Ratu Epeli Naidrodro, Ratu Maiyale family, Bolea family, Tino Levu family, Yamoyamo Nisiga family, Loben Dan family, Tevita Delai, Pastor David Judah and family, Maikeli Sova, Teveci family, Moala Tavisa, Kacaraini Buaserau, Jone Balaikadavu, vakatalega kina na Vueti family. Vei kemudou na vuvale ya, keitou tokaruataka tale na vakavinavinaka levu, vinaka vakalevu na lomasoli, vinaka vakalevu na yalovinaka, vinaka vakalevu na nanumi Viti tu, ia na kena ogaoga, na kena leqa mai masulaki tu na gauna vaqo, keitou sa vakavinavinaka tiko yani ena mataka ni siga edai, ka sa keitou nuitaka ni na veivakalouvinakataki na Gone Turaga o Jisu ki na nomudou bula, dou na vakila tiko na vinaka ni teiteivaki ena ka ni Kalou ena mataka talei ni siga edai. Vei kemuni na noda, keitou sa veisureti tale tiko ena siga ni mataka, gauna vata vaqo ena mataka nikua, nanuma tiko, qai sema tiko ga vua na Kalou, nanamaki tiko mai, na vakabauta, na vakadinata, sega ni se bera ko Jisu na iwali ni leqa. Vakavinavinakataki tale tiko ga na management ni Mai TV, Mrs Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, iratou na crew na mataka nikua. Vakatalega kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, vakavinavinakataki tiko na yalovinaka ena vuku ni kena nanumi tu ko Viti lomani ena ka vakatokai na masu ena veisiga taucoko sara. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.